Helo, ni ar ein ffordd i Bakistan. Ni yn Teithio bod nawr, a ni'n gadael am 4 o'r gloch. Ie, byddwn ni fflaig trwy 6 awr i Diwrnod yn gyntaf i fynd. Ni teimlo'n eitha ffres o bryd, ond gan i weld sydd byddwn ni pan ni'n cyrraedd. Wela chi Diwrnod. Fel chi'n gallu gweld, mae yna awyren ar y ffordd i fynd i codi lan yn yr awyr. Etihad sy'n codi. Double-decker. Chi'n fath seis hwnna? Helo. Ni barod i bod o. Kom i off. Airlines, Virgin Australia, Bulgaria Air. Helo, ni yn Diwrnod newydd stopo. Mae da ni sim loads o amser ni tan flight nesaf neud, so ni'n mynd draw i'r gate nawr. Gweld os ni gyd dal efo mewn amser, so yn ialch i wybod pam ni na. See you later.